Gabodi o scooty tei auto thutalai sak dukhu mankha khoroktham. Chasalo diporo Gabordi amchaio o patimung patikha. Sawi mankha bihik Mondira Debbarma bai bwsajwla Eknath Debbarmano logio twi scooty bai Anando Nogorni Gabodi o thangwi tongmani Sunil Debbarma. Gabodi o sok pai kheno turning nai tongma jorao doi phaijak auto malkhung thutai rwphaikha scooty no. Auto malkhung bai thutaijagwi bike o kajak Sunil Debbarma, bihik Mondira Debbarma tei bwsajwla Eknath Debbarma kwlai thangwi sak dukhu mankha. Yagulo koktwma manwi thang sogwikha hor bwtharnai brindiarok tei sak dukhu mannairokno tubui phaikha GB sakham nogo. Mondira Debbarma mar khe sak dukhu mankha. Bo tabuk GB sakham nogo sak naijagwi tongo tei bwsai bwsa rokno khe bele sak naiwi discharge khlai rohorjakha. Mondira Debbarmani yakungrogo kwsa chamani koktwma. আমরা যতটুকু জানি, তিনজন পেশেন্ট, সুনীল দেববর্মা এবং তার স্ত্রী মন্দিরা দেববর্মা এবং ওনার বাচ্চা এথেনা দেববর্মা, যে 10 বছরের, ওদেরকে এসছে। ওরা নাকি অ্যাক্সিডেন্ট করেছিল, অটো এবং স্কুটির মধ্যে সংঘর্ষের ফলে এই ঘটনাটি ঘটে। এবং ওরা আনন্দনগর গাবর্দি জেলায়, মানে গাবর্দি অঞ্চলে এখানে অ্যাক্সিডেন্টটা হয়েছিল। এর মধ্যে মন্দিরা দেববর্মা অবস্থা একটু গুরুতর, তো ওনার বিভিন্ন পরীক্ষা নিরীক্ষা করতে দেওয়া হয়েছে এবং ওনাকে আমরা ভর্তি করেছি। বাকি দুজন এত আহত হয়নি, ওদের ভর্তি করা হয়নি আপাতত। আমরা পরীক্ষা করতে দিয়েছি, পরীক্ষার রিপোর্ট আসার পর যদি দরকার লাগে ওদের ভর্তি করা হবে, নাহলে আপাতত মন্দিরা দেববর্মাকে আমরা ভর্তি রেখেছি এবং পরীক্ষার জন্য পাঠিয়েছি। হাতটা এখনো মনে হচ্ছে এটা ডিসলোকেশন হয়েছে, X ray report আসার পর সঠিকভাবে বলা যাবে। এখন ওরা এক্স রে করতে, পরীক্ষা করতে গেছে। Class 10, 12 painai bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, tamni hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, arbo ye daiphru nang bo number o contact khe di, tre admission larwdi.